Johon 6ni 35 o mai khe chwng nugo. Jisu borokno hai hwnwi sakha, "Ang'-no mwthangnai chamung, ani thani phainai borok bo ok khui phlai glak, phiya ano poito khlainai borok bo twi kang phlai glak." Oro belai kheno srai srai Jisu Khristo oro dabi khlaio, "Ang'-no o mwthangnai chamung," hwnwi sao. Aboni mane tamo? Jisu Khristo tamo sana nai hwnma le, chwng jodi o swngcharo kwthang tongnani hwnkha khe, chini o bwsak kwthang tongnani hwnkha khe, swngcharni chamung ma chanai, mai ma chanai, mui ma chanai, hai khe chini bwsak kaham tongnai. Thik mai chakha khe chini bwsak teibo kaham wngnai, vitamin wngnai. Kintu Jisu Khristo oro sana naio, "Ang se mwthangnai chamung," hwnwi. Er mane no, a Jisu Khristono chwng chaya hinkhe, Jisu Khristono chwng poriya hinkhe, Jisu Khristono nahaira uansukya hinkha khe chini a je mwthangnai hinwi mano abo tong glak. Belai srai srai se. Belai srai srai Jisu Khristo tamo sana nai naidi. Omo hai khe sao, "Ang'-no mwthangnai chamung," hwnwi sao, mane pholani chamung kwthang tongnani bagwi ekmatro Jisu Khristo hwnwi sao. Jisu Khristono chwng ma chanai, Jisu Khristoni kokno chanani kokno sao suja kotha. O je Bible ni kok, Elembakni kok, abo Kaitor Probhu Jisuno represent khlaio. Suja kotha, Jisu Khristono twi swrwngdi hwnwi sao. Jisu Khristo hamjakma twi tongdi hwnwi sao. Kaitorni kokno chadi hwnwi sao. Chini phola jodi kwthang tongnai hwnkha khe, tei kunu upai kwrwi, phola jodi kwthang tongnani muchungwino tongkha khe, a Jisuno chwng ma swrwngnai, a Jisu sama twi ma tongnai, boni kokno chwng bwkhao ma chunai, o mai chaui bohogo hojom khlaima hai, Kaitorni kokno chwng bwkhao ma chopnai. Eina je ang khnakha, abo par wngwi thangkha bahai ya. Chamani yagulo aboni je bwsago je phan mama hai, o mai chai phan mama hai, pholani chamung chaui nai chwngbo o bwsago apply wngna nangnai. Khnakha simi ya. Theory o simi ya, chakha simi ya, aboni action. Mai chai paima yagulo chwng phan mano samung khlaio. Thik amai khe Kaitorni a kok, pholani kok chwng jephuru chao, abo jephuru bwkhao chuo, abo chini action tamo wngnai hinmale chini Kaitorni proti chini poito surimani, bo bai kiringnani muchungmani abo phan mannai. Aboni bagwi Jisu Khristo sanai mankhe, "Norok ano twi swrwngdi." Omo hai khe kok bo rio, "Ano aro je phainai, ano aro je phainai, pholani chamungni bagwi ano aro je phainai, kubui kubuino je ok khuijak, ang bono kuno dino bo ok khali rohor glak," hinwi sao. Obo Probhuni promise. Chini Kaitorni pura promise khlaio, "Ang khali rohor glak," hinwi sao. Chwng buini aro thangkhe chamung mare machana bo sure kwrwi, kintu Jisu Khristo guarantee rio, "Ano aro kebo, kebo bekti ok khui phaikha khe, twi kangkha khe, ang bono rinai," hinwi sao. Khali rohor glak hinwi sao. Aboni bagwino miya o swrwngmani kokno sai paima yagulo chwng tabuk Johon 6ni 60ni simi 71 o chwng nailaino. Johon 6ni 60ni simi 71 o. Omono khnaui sagirokni bisingo baksa baksa hai hinwi salaikha, "Omo khe jobor kok kwrak kwlaio. Omono sabo khnaui mannai?" Jisu Khristo samani kokno borok belai kutuk wngjakha. Tamo himani kok abo? Jisu Khristo no se ma chanai. Abo boptwi kok. Abo borok buji pai manliya. Aboni bai borok belai khe jobor kok kwrak hai ma tongkha borok. Kubuino Jisu Khristo borokno chamung kwrak rwi tongo. Dud khani liya. Tabuk le chasidi kwrak tornani bagwi. Dud chai mangthok khe tei bwsak rakya. Aboni bai chamung kwrak nango. A chamung kwrak rinani chengkha. Jisu Khristo sana naio, "Tabuk le norok ani ukologo ma rikthar sinai. Ani muchungma twi himnani nang sinai," o kokno sana naio. Aboni bai Jisu Khristo jephuru twrwk twrwk khe, puila phuru khe Jisu Khristo tamo khlaikha, miracle samung khlaikha. Hamyano hamrikha, kwthwino mwthangkha, rwngthoma bai kok kangma sakha rwngthoma bai. Aboni yagulo twrwk twrwk khe boni a je chamung, dud charimani yagulo twrwk twrwk khe Kaitorni chamung, Jisu Khristoni chamung, pholani chamung, jephuru kwrak khe rinani chengkha, aphuru khe borok khanaui uanajakha. Obo le jobor kwrak, belai kothin. Thangwi de malaino, himwi de malaino a Jisu Khristo o, tamo abo twrwk twrwk khe ragwi phai, chuak nwngwi maya, yang yang thangwi maya, twrwk twrwk khe abo tamo phai, chini thani o amai swngmung phaio. Belai kothin hai ma tongo. Kubuino Jisu Khristoni a kokno jephuru Phola Kwthar bai khe chwng manwi, abono chwng uansugo, abo belai se easy, belai se suja se abo khlai mano, kintu Phola Kwthar kwrwi hwnkha khe abo belai kothin wngnai, belai kothin wngnai hai se. Abo baino borok sao, "Obo belai jobor kwrak," hinwi sao. Belai kwrak kok sai sirikha hinwi sao. Bini sagirok abono twi hunu hanai salaimano Jisu saui manwi hai hwnwi saka, "Aswk baino norok yakar bai sinai hai de?" Mane borok je jobor kwrak hinwi samani, abo kaknani Jisu Khristono yakarwi thangni uansukma bai se salai borok. Manglakha Jisu Khristoni ukologo bahai rwktharwi mansinai hinwi. Salsa ang bo a Jisu Khristoni ukologo jephuru rwktharmang, rwktharmang, emon jora phai sok paikha ani a tongmung hamyarokno, bukhuk hamya samarokno, nahamung hamyarokno khibina nangnai. Ang hinkha ang bahai khe mannai, aswk kothin, kintu Phola Kwtharni bisingtwi abo sombok. Tini tabuk phai uansukha khe buphuru jani abo yakarwi se abo saisi maliya. Kar sukha kokya, karwi mankha, karwi tongo abo se. Aboni bagwi Jisu Khristo borokni kokno sai mankha, aswk bai norok ano yakar bai sinai hai de hinwi singkha. Kwbangma Khristianno kwtal kwtal phuru khe khasik laio, Jisu Khristoni kok kaham kaham hinwi khna laio. Kintu tirik tirik khe chwng jephuru Kaitorni a kok chamung kwrak chawano, a Khristoni bagwi je sacrifice ni bagwi chwng khnawano, kwbangma satokjakmung bo phainai hinwi khnawano, ima haino ma khibinai hinwi khnawano tukjagwi thango se. O ma obo to belai kothin belai Jisu tongnani hinwi chwng uansugwi phaio. Aboni bagwi kwbangma borok Jisuno yakarwi thango. Rangni bagwi, bayapni bagwi, career ni bagwi a Jisuno yakarwi thango. Baksa baksa kaijakna bagwi, kaijakna bagwi Jisuno yakarwi thango. Patro kaham mankha, patri kaham mankha, Jisuno yakarwi thangsinai. Romdi, borokni sajlano bini agini tongthani kasaui thangphaima nukhe norok tamo hinnai sla hinwi sao. Jisu Khristo sao, borokni sajla agini tongthani o chuknohao kasai thangphuru o norok tamo hinnai sla hinwi sao. Borokno mwthangnai wngkha Kaitorni phola se, borokrokno mwthangnai kwthwino mwthangmani pholao chwng thwijak tongmani, sumsogo kwthwi tongmani abono mwthangnai sabo ba Kaitorni phola se hinwi sao. Borokni phan le mungsa phano chukya hinwi sao. Chwng jodi sak sak mwthangjagwi mankha khe a Jisu Khristono kisa phano nanglak khamo. Emne se chwng tabuk nango hinwi saimani se Jisu Khristono yakarwi thangnai kwbangma tongo. Kwbangma problem phaina langmao, bui dagar phainai, soton phainai, hinnai. Chini bagwi abo belai chikon kok se, kintu a sagirok jorao bisik satokjakmung kotor. Jonno kwrwi joto butharjak bai khe abo thwngwi tongmani kokya. Aboni bagwi oro sao, borokno mwthangnai wngkha Kaitorni phola se, borokni phan le mungsa phano chukya. Borokni phan tamo ba? Abo dormo, uansukmung, jeswk phano wngthun, borokni yakni kunu phano chuk se chukya hinwi sao. Dormo wngthun, abo dormo borok khlaima se. Khristian kunu dormo buya. Ang norokni thani kok samani abono phola, abono mwthangnai hinwi sao. Jisu Khristo sanai mankhe, ang norokni thani je kok sai tongo, abono phola. A pholani chamungno chadi, abono norokno mwthangnai hinwi sao. Bujui narwkdi, sai manrwkdi, o Kaitorni kok chini bagwi tamo khlaina thangwi tong. Kaitorni phola chini bisingo tamo khlaina thangwi tong, chwng kwthwino mwthangna thangwi tongo. 64. Hai phano norokni bere baksa poito khlaiya. Sabo sabo bono poito khlaiya, sabo ba bono romrino Jisu abo yaphangni simino saui mano hinwi sao. Kaitor bo joto sio, joto sai mano. Judas Iskariot bono yakarwi thangnai hai phano bo Judas Iskariotno saya, "Ning ano aro khardi." Judas Iskariotno alada khe bo jotno khlaiya bahaiya. Judas Iskariotno alada khe nuga haiya, soman babe hamjagwi tongo. Kaitor saiman phano, naidi bisi khe hamjak. Bo kok manjagwi hai hinwi saka, "Hai hinwi no ang nono kok sao, Apha phairiya khe kebo ani thani phai manya." Kaitor ringya hinkhe kebo phano Kaitor aro phai manya. 66, 66. Aboni bagwi bini sagirokni bisingo kwbangma uslu baikha, bo bai tei himnai kwrwi kha hinwi sao. Naidi, o jorao phainai Jisu Khristoni ukolok aswk rwktharnai kwbangma boni sagirok uslu baikha hinwi sao. Norjagwi thangbaikha, Jisuno yakar baikha. 67 o tamo sanaidi. Abono nugwi Jisu a sagri 12rokno, boni chongmani sagri 12rokno saka, hai hinwi singkha, "Hakhe norok bo da thangna muchung bai?" Emon jora phaiano chini langmao, emon jora phaiano turning point wngwi mano jephuru phano o question phaiano, "Norok bo de, ning bo de ano khibi thangna muchung? Ning bo de ano yakarwi thangna muchung? Nini rangni dorkar nangwi tongkha tabuk, rangno de choose khlainani Jisuno?" O ama hai se o abai poristiti sabo jora phaio. Aphuru Pitor tamo sanaidi. Simon Pitor hai hinwi saka, "Subrai, sabo naro chwng thangnai?" Pitor o kokno tamni saima kha naidi. "Subrai, sabo naro chwng thangnai, nini thani se mwthang phlainai kok tongo." A kokno je saimannai, Jisu Khristo mwthangjaknai kok tongo, mwthangmungni kok tongo hinwi je Jisu Khristono saimannai, Sabo thangnai Jisuno yakarwi? Sabo thangnai? Bui thangkha. Simon Pitor sakha, "Sabo naro thangnai chwng? Sabo naro thangnai?" Aboni meaning tamo ba? Swngcharo thangwi ang kwbangma jaga chamung chai manwi ano. Rang ang kuti kuti income khlai manwi ano. Borok kwbangma bai malai malai no phan phai ano. Hai phano mwthangjak mung le ma glak ble. Ang bai bo sao, "Subrai, sabo naro chwng thangnai? Nini thani se mwthang phlainai kok tongo," hwnwi sao. Aboni mane no choice tei kwrwi mwthangjakmani bepar hinkha khe Jisu Khristo bai no ma thangnai, Jisu Khristo bai no ma tongnai, tei kunu upai kwrwi. Tei kunu alada shortcut lama tei kunu kwrwi. Alada borok tei kunu kwrwi. Je saklai phano jodi mwthangjakmani muchungo hinkhe Simon Pitor hai ma sanai, "Sabo naro chwng thangnai, nini thani se mwthang phlainai kok tongo." Boro thangnai chwng. Chwng bazar rogo jephuru thango, alu dukan thangkhe chini choice se kwbangma. Oro maya khe oro dam kom de, boro mano chini choice kwbangma tongo. Rik paiphuru bahaino, je kunu manwi paiphuru chwng dukan kwbangma nailaio. Choice, chini choice option kwbangma tongo. Rik painani wngthun, kwbangma chini manwi khwnwi painani wngthun option kwbangma tongo. Kintu Jisuni bepar, Jisuni bepar jephuru phaio, aphuru tei option se kwrwi hinwi sao. Sanani thangkha khe kainwi option, noile Jisu, tei kaisa khe abo nije apna apno sogwi sinai morkeo. Jisuno ang choice khlailiya maneno, a tei kaisa apna ap automatic a morkeo kwlai thangnai. Tei kunu alada choice kwrwi, tei alada tei kunu bumung se kwrwi. Samung chaini barao sao, boni mungno kwrwi tei mwthangjaknani bumung se kwrwi hinwi sao. Belai srai srai. Aboni bagwi a Jisu simi se ekmatro choice. Tei kunu alada chini tei choice kwrwi, alada option kwrwi. A alada option kwrwini bagwino oro Pitor tamo sanai di, "Hakhe ningno Khristo," hinwi sao, saimansukha, "O Masia ningno, Kaitor kwthangni sajla," hinwi chwng katswi sawi mankha tei poitobo khlaikha hinwi sao. Katswi Jisu Khristono, "O Kaitor ning, ningno Masia sumsokni phiyoknai ningno abo," chwng abono pura sai mankha tei poito khlaikha hinwi sao. Ei abono wngkha mwthangjakmani. Mwthangjakmani kokno sai manmani. Mwthangjakmani kokno je sai mannai borok, a Jisu Khristono kunu dino phano yakarwi kwlang glak. Jisu Khristono khibi thang glak bo kunu dino bo. Aboni bagwi kunu option kwrwi hinwi chwng sai mannani thangkhe Bible verse kaisa nugo chwng Samung bijap 4:12 thanglaino. Bini bisingtwi simi se bororok mwthangjaknai, tamni hinkhe chwng mwthangjakna twi khe Kaitor o swngcharo bororokni thani bini mung simi se rwsio hinwi sao. Tei kunu option kwrwi ble? Bororokni thani mwthangjakna bagwi saboni mung simi rijak, bini mung simi rijak kha hinwi sao, Jisu Khristoni mung belai srai srai. Jeswk phano dormo kaham kaham kwtal kwtal dormo khlai tong sidi. Jeswk phano kuphur kwchak chumui tong sidi. Jeswk phano pahar rogo thangwi tong sidi. Upai kwrwi. Je mung bai mwthangjak mung, a mung wngkha Jisu Khristo. Jeswk phano kok kotor sadi, rang jeswk phano khai tongdi, jeswk phano degree nai tongdi. Samung kaham jeswk phano khlaidi, kaisa mung bai simi thangjaknai, rungpar wngjaknai, kaisa no choka ma wngkha Jisu Khristo. Belai srai srai. Tei kaisa jaga chwng tamo nuk Hibru 9:27. Hibru 9:27 mai ni sao naidi. Waisa le joto borok no ma thwitai. Joto borok ma thwinai. Wansukdi tabuk. Khristiano simi saya oro. Pithibini joto jati. Waisa le joto borok ma thwitai. Aboni ulo Kaitor bai buj thumjaknai. Belai srai srai. Thwimani yagulo bo Jisu bai malainai. Thwi thangma yagulo bo a Jisu bai no malainai. Yok glak kebo phano. Je borok Jisuno yakarwi thangjak, bobo Jisu bai malainai. Je bwrwi chalani bagwi Jisuno yakarwi thangkha, abobo Jisu bai malainai. Je Jisuno khulumliya kisa phano salsa phano, abobo Jisuno malainai. Kubun dormo khlai tongnai bobo Jisuno malainai. Bichar korta khoroksa se bachajak hinwi sao. Jotoni bichar boni yago simi se hinwi sao. Bichar khlai phuru joto tama kusu tama kotor, joto kwthwirok jephuru bachalaiyano, abo joto jagani phaiyano pithibini. Joto kubun dormo khlainai, joto khulumwi phainairok, Jisuno yakarnairok, aphuru a Jisuno achukjak nuknai hinwi sao. Bicharni singhasono tei kebo kwrwi. Aphuru tamo wngnai? Je Jisuno yakarwi thangkha, je Jisuno bago nangjakya wngwi thangmani, je Jisu samung nangjakya wngmani, a Khristianrokni Jisu bai pala paikhe hinwi tongmani, paithakni salo le thwimani yagulo bo Jisu bai yokya. Abo se kirima, borok kharnai ba. Aboni baino option se kwrwi, belai srai srai. Waisa le joto borokno ma thwinai, thwitai. Aboni ulo Kaitor bai buj thumjaknai. Sabo bai? Jisu Khristo bai. Belai srai srai 250 tamo sanai di. Abo hai kheno Khristo bo aswk bororokno sumsok swkakna bagwi waisa baino sakno rikha. O kokno sai man di, buji di. A bichar wngya sini swkang, bicharo thangya sini swkang, dos berjakya ni swkang, kaisa samung khlai kwlangkha, joto borokni bagwi thwikha bo waisa baino. A thwimani chini bagwi, jotoni bagwi, chwng bono poito khlaima bai, a dos chini muk tongwi mankha, sujuk tongo, bicharo thangyani, bicharo khopjakyani, majra berjakyani. Phiya tamsa bo tei waisa phaiphinai, sumsok swkakna bagwi ya. Bono nasingwi tongnairokno mwthangna bagwi se phainai hinwi sao. Emon din phaiano, kwbangma Khristian no tak phano Jisu Khristo no phainai bosor simi surinai, 2 bosor pore surinai hinwi uansugwi tongnairok kwbangma tongo. Kintu jora, jora kok sawan salsa. I jora tamsa salsa bo phainai hinwi sao. Tamoni bagwi phainai? Sumsok swkakna bagwi ya hinwi sao. Jisu Khristo sino tini sujuk rwi tongo bar bar, bar bar. Revelation bijabo sao, "Ang norokni dogar khuluk, dogar, bwkhani dogaro ang dogar thok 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 khulugwi ridi, hapnani bagwi tiya." Emon din phaiano Kaitor sorgoni doga muthubwi riwano, aphuru jesa phano thok thok khlai di tei phiyogwi rijak glak. Chwng sai mano bwle Noa, Noa watwi, watwi wana hina se sirikhogwi sakha. Kebo bisas khlaiya bwle, sak nangjakya bwle Noano. Kintu jephuru Kaitor doga soi rikha, aphuru borok dogar bukhurwi bo Kaitor dogar phiyogwi riliya. Jora, bepakni jora tongo. Khana tamo wngwi thang kebo saimaya. Tini se tabuk se ang yasku songwi Kaitorni thani kha kiphilna nango. Boro ang 1 bosorni pore, khanani pore, aboni bagwi a Jisu Khristono kai tei kuno option kwrwi chwng sai man di. Lobmung bijap 139 ni 7 o poriwan kisa. Ang tei log lakha tei 4-5 minute. Ang nini pholani biyang thangnai, eba ang nini bwskangni biyang kharnai? Belai srai srai. Sabo kharwi mannai Kaitorni pholani? Kaitorni pholani bwskango sabo kharwi thang mannai, boyang thangnai? Kaitorni bwskango boyang kharwi thang mannai hinwi sao. Tomungno ang nokhao kasai thangwi bo aro bo ningno hinwi sao. Kaitor bai yoknai hinwi nokha saka kasai thangwi bo aro bo Kaitor ningno hinwi sao. Jeswk phano kung chuk di. Jeswk phano manwi tongo, naithogo, rang tongo hinwi kung chuk di. Aro bo o Kaitorno yok glak. Tomung ang nokhao kasaui thangwi bo aro bo ningno, ang kwthwi hao thuyamo boui bo aro bo ningno tongo hinwi sao. Thwi thangmani yagulo a Jisuni Jisu hinwi sao, boyang kharnai. Tomung ang phung aini bwkrang bai hakchalni twijlango thangwi tongwi phano, bwkrang bai ang biringwi thang phano, hakchalo twijlango thang phano, aro bo Probhu ningno hinwi sao. David sao, jephuru bo sumsokno sai mankha, sumsok khlaiwi kaisa sumsokno muthungna bagwi tei kaisa sumsok khlaikha, bo Kaitor bai kharkha, bo sai manya je wng phano thangdi Kaitor bai malainai hinwi bo sai manya. Abono bo realize khlaio. Twijlango bwkrang bai thang phano aro bo ningno tong hinwi sao. Aro bo nini yakno aro bengnai tei nini yagra yak ano kwrak khe romnai hinwi sao. David sai mano, ang sumsok khlai tongwi bo, biringwi thangwi bo yok glak, thwi thangwi bo yok glak hinwi sao. Aboni bagwino to chwng jephuru Samung bijap 7 ni obono poriwano. Samung bijap 7 ni 54 ni simi 66. Stephenno khitarmani. Stephenni kok khnaui council hoku chasukha, hakhe jolijagwi wahul laikha hinwi sao. Stephenni kok khna laikha, tamni Jisuni kok piro bo. E bono buthardi. Bicharo tlang laikha, council o tlang laikha. Tamoni bagwi Stephenni kok khnaui hoku chalaikha. Je Stephen kirijagwi, butharnani kirijagwi, Jisuni kok saya tongthai tongma se, ulta aswk borok kwbangma bwskango thwinai hinwi saimamani yagulo bo Jisuni kok sai tongkhe bo jolijak baikha bwle wahul laikha. Tamo khe Stephen Phola Kwthar bai koboljagwi nokha saka naisaka, hakhe bo Kaitorni chwngsacha bo nukha, Kaitorni yagra bwkhak Jisuno bo bachajak nukha hinwi sao. Kaitorni sarbobomo, Kaitorni phan, sovereign Kaitorni phan no bo sai mankha. Mwthangjakmung Jisu o hinwi sai mankha. A bichar thumphuru o, a council o bono twlangphuru o, bo jodi Jisu Khristo mwthangnai hinwi sai manya hwnkhe bo aroni khibi thangkamo, yakarwi thangkamo. Tamo dorkar borok bai holong khitarjagwi butharjagwi tongnani? Jodi Jisuno karwi tei kaisa option tong hwnkhe, a Stephenni kaisa sujuk tongkhamo, boroni Jisu Tisu yakarwi thangnani tini sujuk. Sabo aswk kosto, kosto wngwi tongwi manani sujuk tongmani Stephenni, kharwi thangnani sujuk tongmani, sujuk rikha hinwi sao naidi. Bo hai hinwi saka, "Nahardi, nokha phiyokjak, ang borokni sajlano Kaitorni yagra bwkhak nuhurkha hinwi sa, tei o Jisu Khristoni kok se sai tongo. Jisu Khristoni kok ta sadi hinwi bono buna tubuma se, butharna hinwi tubuma se. Borok tongwi malailiya bwle sotonwi sirik laiwi borok yak bai khunju muthup laikha, khanai malaiya Jisuni kok. Borok bebak waisa bai bini saka klai ri laikha. Hakhe bono town-ni phataro rikhlai laiwi holong khita laikha. Khitanairok Sol hwnwi chala sikla khoroksani yago borokni ri chumno rikha hinwi sao. Jisu Khristo no khe tei kaisa option tongo hinkhe kubuino a Stephen bo yakarwi thangkhamu. Bo butua de. A Jisu Khristoni bagwi bo dorga nang khe ang Jisuno yakarya, ang thwinani raji tongo, butua de wngkhana bo. Ehe, bo sai mankha. Jisuno karwi mwthangjakmung tei kunu jaga kwrwi. Swngcharni je kunu bipoti phaibo, mungsasik phaibo, Paul sao bwle, suarirok phaibo, a Kaitorni hamjakmani chwngno teibo tei kebo phano khoroksa phano poito khlainairokno segwi tlangwi manglak hinwi sao. Mwthangjakmani no je sai mannai borok, a mwthangjakmung aswk khe damni. Swngcharni kunu manwi bai paimani abo. Aboni bagwi Stephen oro khitarjagwi tongo. Bo tamo wng naidi, borok Stephen no khitar mang tongkha. Yang Stephen, "O Subrai Jisu, ani pholano yachak di," hinwi Subrai no ringkha hinwi sao. Khitar phuru a khitarnairokno bad di, yang bo Jisu bai se somporko boni. Bo yasku sungwi sotonwi hai hinwi chirikhokha, "O Subrai, borokni o sumsokno nwng ta romjadi." Bo o kokno saka, thibo thwikha. A je Jisu Khristo Kaitorni thani bo borokni papno ta romdi himani, abo kubuino Solni sakao klaikha. Khoroksani bagwi chwng kabwi surikha khe, khoroksani bagwi kha kiphil thung hinwi chwng Kaitorni thani surikha khe Kaitor a borokno sujuk rio. Chwng oro swrwngthai mano. Aboni bagwi tei kok saliya, oro tamo saka hwnmale Pitor songno jephuru saka, "Norok bo dano khibi thangnai," hinwi Pitor song aphuru sao, "Chwng bayang thangnai. Nini aro simi se mwthangjakmung tongo, tei keno aro phano kwrwi. Hingkhe chwng tamni bagwi thangnai?" Aboni bagwi phadi, chwng tini o Jisu Khristono o Kaitorni sajla, chwngno mwthangnaisa, abo chwng saimana nangnai. Khristo ani papni bagwi sacrifice khlaimani bisi khe hilik. Oi, ibo suda sajago Jisu kroso khaijak phuru Jisu Khristoni rik suda kwrwi hinwi sao. Obo wngkha papni sobseni sumsokni joto khlaitai kotor a Jisu Khristo manjak sukha bujidi. Poito khlainani thani o belai kheno uanama singsa se. Bujiya thani lao tamo hai mangano. Jisu Khristo ani papni paona, ani papni manthaini bagwi bisi khe tola klaikha, bisi khe tola thangkha, twi sanmani se bono sponge riwi angur bwtwi khani rio vinegar. Bisi khe tola thangkha nini ani papni bagwi. Ang kubuino uanakha. A Kaitor chini bai aswk khe hamjakma o papni khomani bagwi tola thangkha. Joto ni nimnotomo sasti lachimung bo nakhe rik suda kwrwi khani sao. Kaitor chini bagwi sacrifice khlaimani abo haini diba ereng ereng diba. Aboni bagwi phadi. A Jisu Khristo chini bagwi hamjakmani abo belai kotor se. Chini o swngcharo je somosya tongmani abo belai chikon se. Chwng mwthangjakmani abo belai kotor. Swngcharni je chikon mikon manwi mano abo belai chikon se. Aswk wngthun, Kaitor hamari khlaithun.